Никита Васильев бизнес-планэныз тодматон дася. Со WorldSkills егит ӧнерчиос чемпионатэ ужбергатон ӧръя пыриськоз. Автомашина миськон инты пуктонъя ӵектосэныз тодматоз. Автомойкаос Балезиноын трос, но Никиталэнэз инкуазез кырсьӧмисьтэм луоз. Пож ву чылкытатӥськыса уже кык пол кутӥськоз. Ми малпаським на лэсьтыны озьы, мед шуыса милям отын автомойкаямы ву, мед шуыса, кык пол, мед шуыса, хотя бы со мыноз. Но медам шуыса отходъёс медам луэ. Со ӟеч шуыса экологилы луоз. Техникум ужбергатонъя ӧрын вожвылъяськонэ нырысьсэ пыриське ке, гурт возёсысь тракторист номинациын куинетӥ арзэ. Таяз радэ техникумлэсь данзэ Иван Пыжьянов утёз. Мастер Евгений Кладницкий пияшез котыр ласянь эскере, могӟытыны быгатӥсь юанъёс сётъя, но Иван уг сётскы, рос-прос валэктэ. Ми кык арня со проходили вань комплексэз вуж техникаен, сэре с прошлой недели ми быдэс арнязэ ветлӥм по колхозам. Значит, потэмъя колхозэ ми изучать карим выль техникаез. Значит, азьло тракторъёсты, сэре сельскохозяйственные машинаез. Вормон понна Иван Пыжьяновлы трос тыршоно луоз. Чемпионатлэн гурт возёс техникая ӧраз тужгес но трос конкурсантъёс луозы. Нош оглом вожвылъяськонэ 150-лэсь трос егит ӧнерчиос пыриськозы. Со, значит, басьто сертификатъёс, кузьымъёс, кыӵе ке опыт басьто ачизэлы, общение соослы шеде. Тӥни озьы, мыным озьы кажется, мыным, что всё равно соослы со интересно. WorldSkills чемпионат южтолэзьлэн нырысетӥ ньыль нуналъёсаз ортчоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.